Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хымш ирылагӡан Шьамтәыла сыҟазаара агәахәара бзиа снаҭеит. Аҩганк иҳабжьаҳҵаз аиқәшаҳаҭрақәа ҳҳәынҭқарра аекономика ашьҭыхразы хра злоу усуп ҳәа сыԥхьаӡоит, иҳәеит Аслан Бжьаниа, иусутә визит аихшьаала ҟаҵо. Абри атәы иҳәеит Аԥсныҟа даныгьежьуаз аҳаирплан аҿы Аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа данрацәажәоз. Иара иазгәеиҭеит излацәажәоз азҵаарақәа инарҵаулан аҭыԥ аҿы ишҭырҵаауа изыхәҭоу аусбарҭақәа анаҩс аԥсҭазаара иаларҵәахырц азы. Сара усызҵаауазар, хымш аҩныҵҟала абри рмилаҭ агәыбылра шьҭысхит. Аиҳабы дуаҩы бзиоуп, ус дуаҩы ҟәымшәышәуп, дааӡоуп, ҵарауаҩуп, имилаҭ бзиа ибоит. Апроблемақәа рацәаны ирымоуп, ҳа иаҳагьы ирымоуп дара, аха уи, нас, апроблема уацәшәаны иҟаумҵар ауӡом, урҭ апроблемақәа ӡбатәуп. Ҳара иҳабжьаҳҵеит аиқәшаҳаҭрақәа, амаҵурақәа, атуризм аганахьала, аекономика аганахьала, ӷбала ҳаиҭанаиааирц, убризы апроблема ҳалацәажәеит. Уи аԥынгылақәа амоуп, аха иҳаӡбоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аамышьҭахь дара рҭагылазаашьа ахәаахәҭра аганахьала иманшәалаӡам, аблокада рымоуп. Акы аархәарц рҭахызаргьы, ирԥырхагахо рацәоуп. Убригь ҳалацәажәеит, иалҵыр ҟалап убризы аҭагылазаашьа, ҳаргьы иҳахәо, даргьы ирыхәо, Аԥсны арасчиотқәа ҟаҳҵо убыс, убризы ацәажәара ҳамоуп. Уи иҵегь иҭҵаатәуп ҳәа аҭахума? Иҵегь иҭҵаатәуп, аха ишақәнаго ҳазнеир, аурыс ҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа ҳацхраар, уи апроектгьы ауаҩы инаигӡоит ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Убри аамышьҭахь Шьамтәыла инхоз ҳауаажәлар, урҭ ҳбеит, еицырдыруа Аԥсны, Шьамтәыла еицырдыруа Уалид Маршан иҭаацәара аҟны ҳнеит. Уи даара гәахәарыла ҳрыдыркылеит. Аиашазы, ашьа ӡуам, арҭ абра иахьыҟоугьы зегь раԥхьа рыламысреи ргәымшәареи рыхшыҩ иабзоураны даара пату зқәу ауп. Уи ҳаигәырӷьеит. Ҳа ҳзыҳәан уи иаанаго убри ауп. Абас ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа анубалак, абас пату зқәу, абризы имариам аԥсҭазаара зхызгаз, иҳаракны пату зқәу аҳәынҭқаррақәагьы рҿы, уи ҳа ҳзыҳәангьы даара иус бзиоуп, ҳаргьы ҳгәы рӷәӷәоуп, ҳперспективақәа иҵегь еиӷьхоит ҳәа убыс агәра ганы сыҟоуп. Убри аҟынтәи абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәеит, даргьы ҳрыҳәеит исасны иаарц ҳәа, аԥыза-министрцәа рганахьала акомиссиа еиҿаҳкааит. Ҳазлацәажәоз азҵаарақәа, ажәакала иуҳәозар, ибзиаӡаны ирҵаулан иҭаҳҵаауеит. Нас руак наҳагӡоит, хымԥада. Хәыҷы-хәыҷла иалагатәуп. Иарбанзаалакгьы аус ахы ҵнахыроуп, нас аҽарҭбаауеит, аимҽхак духоит, убыс сгәы иаанагоит. Лаҵарамза 21 рзы мчымхарала ахҵәара иақәшәаз ҳауаажәлар ргәаларшәара иамшуп. Агәаларшәаратә амш аҽны ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресси Аҟәа аԥшаҳәаҿы агәаларшәаратә уснагӡатәқәа мҩаԥыргоит. Уи ихацыркын амҳаџьырцәа ирызкны игылоу абаҟа азааигәара еиҿкааз ацәыргақәҵала. Араҟа иҟан адунеи аҟны еицырдыруа ҳџьынџьуааи урҭ рхылҵшьҭрақәеи ирызку афотосахьақәа. 19-тәи ашәышықәсазы аҭыԥ змаз ахҭысқәа ҳмилаҭ рзы итрагедиа духеит. Урҭ ирыхҟьаны рҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҟәган зықьҩыла ҳауаажәлар. Ахырҵәара иақәдыршәаз ҳџьынџьуаа ргәалашәара амш азы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы дара рыхьӡала игылоу абаҟа иаакәыршаны аҭоурых уазхьазырԥшуа афотосахьақәа цәыргақәҵоуп. Араҟа Уалид Маршьан, Омар Беигәуа уҳәа рфотосахьақәа еидкылоуп. Амҳаџьыр иагаз ирхылҵыз, насгьы рабду, дара рхаҭагьы иагазгьы, ара Ҭырқәтәыла, Сириа, Иорданиа, нас еиуеиԥшым аҳәынҭқарра еицырдыруа џьынџьуаа роуп, ҳмилаҭ рхаҭарнакцәа роуп. Уа иахьыҟаз аҳәынҭқарраҿы џьабаа ду збаз, иара аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы анцәа иџьашьаны иҳамоуп абри ицәыраҳгаратәы, ҳауаажәлар ҳҿар ирбаратәы, ари ҳа ҳҭоурыхуп, ари ҳара иаҳуалуп амҩаԥгаразы. Ара ижәбо Гәдоуҭа амузеи аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гәыгәыца Џьыкырԥҳа иҳалҭазоуп. Иахьа иҭабуп ҳәа лаҳҳәар ҳҭахуп, хымԥада, насгьы иара амузеи аиҳаби аусзуҩцәеи. Ара еидкыланы 105 ҳамоуп, аха нас 80 инареиҳаны иҟоуп ацәыргақәҵаҿы. Аурыс-Кавказтәи аибашьра иахҟьаны Османтәи аимпериахь иахган ҳџьынџьуаа рацәаҩны, ижәылоз ацәқәырԥа ҳажәлар еиҩнашеит, рыԥсадгьыл иаҟәнагеит. Кавказ ҳәа зегьы ҳзеилоу ари амш иаҳхамышҭкәан, ҳҭоурых ҳгәаларшәаны, ҳԥеиԥш азыҳәан цхыраарагас иҟаҵаны ҳалацәажәароуп. Амҳаџьырра ҳәа, амҳаџьырра иугәаԥханы џьарантәи џьара уеисроуп инахьӡо. Ҳара ҳтәы хырҵәароуп, мчыла хырҵәароуп. Ҳҭоурых бзиа идырны, аԥсуара даара иҵәилоу акоуп, убранӡагьы ҳаазгаз акоуп. Убри аԥсуараҿы егьи леишәоуп, егьи корректоруп зегьы, психологуп зегьы аҵанакуеит. Убри ҳаԥсуара шьҭаҳхреи, ҳаԥсуара ԥхьаҟа ҳгареи исҭахуп, иара усгьы иҟалоит ҳәа сақәгәыӷуа. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа нхоит Шьамтәыла, Иорданиа, Ҭырқәтәыла, Германиа уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҿы. Ахырҵәара иадҳәалоу ахҭысқәа зегьы лахьеиқәҵаганы иаанхоит аҭоурых аҿы. Иаҳхаҳгаз ахҭыс дуӡӡа ҳара, нас, ҳмилаҭ ҩбаны еиҩнашеит сҳәаргьы, ииашаны исзеиҭамгазаргьы ҟалоит, ҳарыԥсаҟьаны адунеи ҳаланаԥсеит. Ҳабдуцәа, урҭ рабацәа рҟынтәигь иҳаҳаз, ҳаиҳабацәа рҟынтәигь инҳаҳалакын угәы арҵәыуоит. Избанзар, ара ҳара еибашьрыла, шьакаҭәарылоуп араантәик ацарада уаҳа ԥсыхәа иаҳзымыӡбаӡеит, ирзымыӡбаӡеит ҳабдуцәа. Ҳзыҿцәажәаз аиҳабацәа иазгәарҭоит ҳмилаҭ ирхыргаз агәаҟреи арыцҳареи хашҭра шрымам, иахьа еиҵагылоу аҿар ракәзар, ҳкультуреи ҳхатәы бызшәеи реиқәырхара шыруалу. Убызшәа ыҟамкәа зынӡа узыҟалаӡом, аҳәынҭқаррагьы башахоит. Убри сгәы снарыхьуеит, абри саҳәоит, иҟалозари, ҳбызшәа амҩақәа амоуп еиқәырхара, убри еиқәырҳарҳариоуп, убри ҳаԥхьа иқәҳаргылариоуп. Ҳкультур иацаҳҵариоуп, еихаҳҳариоуп. Абри азы ҳахшыҩ еилаҳҵариоуп, ҳҵеицәа убри ахь иаҳрыԥшыриоуп. Са сгәаанагашьа убырҭоуп сҳәар исҭаху. 19-тәи ашәышықәсазы иҟаз ахырҵәара иахҟьаны ҳџьынџьуаа атәым дгьыл аҿы арыцҳарақәа рацәаны ирхыргеит, аха иахьыҟазаалакгьы рыԥсадгьыл абзиабара рыцуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мчымхарала ахҵәара иақәшәаз ҳауаажәлар ргәаларшәара амш аҽны амшын аԥшаҳәаҿы амҳаџьырқәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит Жәлар Реизара Ахада Валери Кәарҷиа, адепутатцәа. Уаҟа еиҿкааз ацәыргақәҵа иахәаԥшит. Амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр апроект «Атеатр абжьаҳәа» ирҭагӡаны агәаларшәара амш аҳаҭыр азы ажәеинраалақәеи ашәақәеи рыла еиқәыршәан апрограмма. Аԥшаҳәаҿы иныҟәоз уи иазыӡырҩыртә аҭагылазаашьа рыман. Ҳгәы иаанагеит ажәеинраалақәеи ашәақәеи абри Кавказтәи аибашьра иазку даара ирацәоуп, урҭ ауаа идҳарҳар, даара иргәаԥхоит ҳәа, нас иахьа убри аԥаҳҵеит. Сара сгәы иаанагоит, аҿар ирдырроуп уи даара ибзианы, ари ҳара ҳҭоурыхоуп. Ҳара излаҳбо ала, изгәаԥхаз ауаа рацәаҩын, даара атеатр ахь иадгыланы иазыӡырҩуан, иагьҳарҳәеит, абас еиԥш иҟоу аусурақәа анымҩаԥаҳго ргәы иахәеит ҳәа. Асааҭ 1 инаркны 2-нӡа иара апроект аԥҵоуп есыҽны, иахьагьы ажәеинраалақәа «Сҭампылтәи аџьармыкьа», нас уҳәа егьырҭгьы ҳактиорцәа раԥхьараҿы иаарԥшын, насгьы ашәақәа Шьышьнаани Виолетта Ман илҳәо ашәа зегьы еицырдыруа уҳәа егьырҭгьы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аҿартә театр Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр асценаҿы идырбеит аспектакль «Ацынҵәарах». Арахь имҩахыҵит ауаажәлар, арҵаҩцәа, аҵаҩцәа, аҿар уҳәа имаҷымкәа ауааԥсыра. Иҳәатәуп ари аспектакль уажәада акырынтә аԥсуа театр асценаҿы ишышьақәдыргылахьаз, аха 19-тәи ашәышықәсазы ахҵәара иақәшәаз ргәаларшәара амш аҽны ҩаԥхьа идырбан. Аспектакль иаанарԥшуа атрагедиа дуӡӡоуп, амҽхак акырӡа иҭбаауп, ахәаԥшыҩ, иаҳҳәап, иара ароман иамыԥхьацгьы, абри ароман иамыԥхьацгьы, аспектакль дахәаԥшны ахы, аҵыхәа, аҵакы, автор ииҳәарц ииҭахыз, нас ҳара актиорцәа иҳалшаз аарԥшра, абри еилнаркаауеит ароман иҳәо, ажәлар ирхыргаз атрагедиа дуӡӡа. Ҳәара аҭахума, ари амш ҳара ҳҭоурых аҟны иааннакыло аҭыԥ хадақәа ируакуп, избанзар ҳара ҳажәлар ирыхҭыргаз атрагедиа аиԥш дунеихаан иҟамлароуп уаҳа. Иахьа иҟоу аспектакль «Ацынҵәарах» сара схаҭа хынтә сахәаԥшхьеит. Аха иахьа иҟоуп анырҳәа, еиҭа сгәы иамуит, смоҭа хәыҷы дсыманы сааит, ҳахәаԥшып ҳәа. Ари уанахәаԥшуа, сара сгәаҵәыуара иакуеит, сгәы иахәоит иахьа абас атеатр ахьы ахәыҷқәа рыманы, аҵаҩцәа рыманы, қыҭа-қыҭала иааны иахьахәаԥшуа. Ари ҳҭоурыхоуп, ари ҳара иаҳхашҭыр азин ҳамаӡам. Аԥсны араионқәа рҟынгьы иргәаладыршәон 19-тәи ашәышықәсазы зыԥсадгьыл анзыжьыз ҳауаажәлар. Гәдоуҭа ақалақь аҿы асқьала азааигәара аскульптор Игорь Смыра авторс дызмоу аԥсуаа мҳаџьырра рцара асимволра азызуа абаҟа ашҟа инеит араион ауаажәларра. Урҭ рыбжьара иҟан араион анапхгара, зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз амҳаџьырцәа рхылҵшьҭра иахьатәи абиԥара иаҵанакуа аҿар. Уаҟа ҳкорреспондент дирцәажәеит 8 шықәса раԥхьа иаб дицны Аԥсныҟа нхара иааз Абдулмалик Леиба. Сара Абдулмалик сыхьӡуп, Леиба сыжәлоуп. Аԥсны даара исгәаԥхеит. Уара унхоижьҭеи иҵои? Ашықәса. Ашықәса Аԥснаҿы сынхоит, даара сгәаԥхеит. Угәы ишԥаанаго, ҳауаажәлар раԥхьа уҟоу? Ааи. Сгәы иаанаго Аԥсныҟа иаурацәахап. 157 шықәса ҵуеит 100 шықәса инеиҳаны ицоз Кавказтәи аибашьра. Уи зықьҩыла ауаа рыԥсҭазаара агеит, ҳхылҵшьҭрақәа рзы акыр иԥышәагахеит. Акыр шықәса иҟаз ахҭысқәа ирхырҟьаны аԥсуа жәлар еиҟәшахар акәхеит, зҭоурыхтә ԥсадгьыл аҿы инхази мчымхарала инзыжьызи ҳәа. Иахьа иҳаҩҳажьхьоу аамҭеи аԥсуа жәлар ртрагедиатә лахьынҵеи ргәаларшәауа ҳарҭ иҳахәҭоуп ԥхьаҟа аԥшра. Шәышықәсала ҳажәлар иаарго акультуреи адоуҳатә беиарақәеи ҳаԥсуа ҵасқәеи шьаҭас иҟаҵаны, ҳԥеиԥш арӷәӷәара, ҳмилаҭтә хдырра аиқәырхареи ҳҳәынҭқарра аизҳазаӷьареи рзы. Асааҭ 20 рзы Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа аҟынтә ирылагеит афакелтә ныҟәарақәа. Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы амҳаџьырқәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны анапхгара, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, астудентцәа, ашкол хәыҷқәа. Араҟа иадыркит аритуалтә цәашьы «Ашьамаҟа». Аус нагӡатәқәа рхыркәшамҭазы амшын аҿықә аҟны еиқәҵан Нарҭаа рымца. Агәаларшәара иадырган амшын ихҵахоит ашәҭқәа. Адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы Аԥсны ауаажәларратә палатеи Приднестровиа Молдавиатәи ареспублика ауаажәларратә палатеи русеицуразы амеморандум анапы аҵаҩын. Уи мҩаԥысит онлаинла. Амеморандум рнапы аҵарҩит ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычбеи Приднестровиа Молдавиатәи ареспублика ауаажәларратә палата ахантәаҩы Владимир Ладункини. Аԥсуа ганаҟынтәи уи иалахәын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Одиссеи Бигәаа, Приднестровиа Молдавиатәи ареспубликаҿы Аԥсны ахаҭарнак Гари Купалба, ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ лхаҭыԥуаҩ Александр Страничкини Витали Смыри. Приднестровиа аганахьала аиԥылара иалахәын Приднестровиа Молдавиатәи ареспублика адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Стецюк, Аԥсны иҟоу Приднестровиа Молдавиатәи ареспублика ахаҭарнак Александр Ватаман. Аҩганкгьы агәыӷра аадырԥшит анапы зҵарҩыз амеморандум инақәыршәаны хра злоу аусеицура шалыршахо азы. Ахархәарахь иалагалоуп ирҿыцу амашьынарныҟәцаразы аршаҳаҭгеи автотранспорт мыругақәа рышәҟәҭагаларатә тәылауаҩ шәҟәқәеи. Иахьа инаркны аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа атранспорт ашәҟәы иахьҭаргало аҟәшаҟны ирҿыцу автотранспорт мыругақәа рышәҟәҭагаларатә тәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара иалагеит. Ас еиԥш асистема алагалара иалнаршоит еиуеиԥшым ахықәкқәа рынагӡара. Иаҳҳәап, адокументқәа рыхьчаратә хаҭабзиара аҩаӡара ашьҭыхра, амҩатә ныҟәаразы жәларбжьаратәи аконвенциа иақәшәо аҟаҵара, аҟаҵара, иара убасгьы амашьына рныҟәцагатә ршаҳаҭгеи атранспорт мыругазы адокументи ацифра ахархәарала агәаҭаразы алшара ҟанаҵоит. Убри аан иазгәаҭатәуп адокументқәа рыҟаҵара ауадаҩра ҳәа акгьы шрыцым, аԥара хшәаара шаҭахым. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар идҵала иахьатәи аамҭазы акыр аусқәа нагӡоуп атехникатә мыругақәа ахархәарахь рыҭаразы. Урҭ роуп иалзыршо аформат ҿыц ала иаԥҵоу адокументқәа ауааԥсыра рыҭара. Автотранспорт мыругақәа ашәҟәы рҭагаларазы адокумент ишьақәыргылоу аформат иақәшәоит. Аполиграфиатәи, аголографиатәи дыргақәа рыла еиқәыршәоуп, аламинациа азуп. Иара убас еиԥшҵәҟьа еиқәыршәоуп амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭгагьы. Адокументқәа аҩаӡарақәа ааба змоу ахьчара рымоуп, абланкқәа зегьы доусы рхатә номер рыҭоуп, урҭ аультрадәыкрымԥштәи, аинфраҟаԥшьтәи шәахәа аушьҭраан ианыԥшуеит. Адокументқәа рбланкқәа ҳаамҭа иақәшәо амаругақәа рыла иҟаҵоуп, жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәоит. Ас еиԥш иԥаршеиу адокументқәа рыхкьыԥхьаала аҟаҵара залыршом. Цәыббрамза 23 рзы 2019 шықәса рзтәи аминистрцәа реилазаара ақәҵарала ишьақәырӷәӷәан абланкқәа рформат, уи аус адырулеит Москватәи раԥхьатәи акьыԥхь аҩнаҿы. Ари аилазаара ауп асистема ҿыц аларҵәаразы атехникатә усурақәа рыхәҭак мҩаԥызго. Анаҩсгьы иара ауп зхаҭабзиара ҳараку адунеитә стандартқәа ирықәшәо аалыҵ аагара иадгыло. Ари апроект аҳәынҭқарра аганахьала харџь ҳәа акгьы аҭахны иҟам. Иара аларҵәара алыршоуп абазаҟны иҟоу амаругақәа рыла, аха маҷк урҭ реиӷьтәра абзоурала. Абланк ҿыцқәа рхархәара алагара иаанагом уаанӡа ауаа ирымаз зегьы ԥсахтәуп ҳәа. Атәылауаа адокумент ҿыцқәа инарываргылан уаанӡа ироухьаз зыҿҳәара нымҵәац адокументқәагьы рхы иадырхәалар рылшоит. Убасгьы аҳәаа ахысраан атәылауаҩ зыҿҳәара нымҵәац абланк ихы иаирхәозаргьы, ԥынгыла ҳәа акагьы иоуам. Иаарласны рыҭара иалагоит иара убасгьы амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭга ҿыцқәа. Урҭ рыԥшра анаҩсгьы амҩаҟны аныҟәаразы жәларбжьаратәи аконвенциа аҟны амилаҭтә ршаҳаҭгақәа рзы иарбоу аԥҟарақәа ирықәшәо рҵакгьы ԥсахуп. Аԥсны аҳәынҭқарра азакәанԥҵара инақәыршәаны аҳәаанырцәи ҳҵакыра дгьыли рҟны атәылауааи урҭ равтотранспорти амҩатә ныҟәара иалахәхаразы азин рыҭара иазырхоу аусмҩаԥгатәқәа нанагӡоит аҳәынҭқарратә автоинспекциа аусбарҭа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа имшира идиныҳәалеит Урыстәыла атәылахьчара аминистр аинрал Сергеи Шоигу. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Аԥсуа жәлар еснагь иргәалашәоит, ахәгьы ҳаракны иршьуеит шәара иҳашәҭоз адгылареи азҿлымҳареи. Иахьа уажәраанӡагьы уи иацышәҵоит. Шәара ишәыбзоуроуп Аԥсны иахьатәи ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи, иҳәеит атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Очамчыратәи араион хәышәтәырҭаҿы ихацыркуп ковид-19 азы ауааԥсыра алаҵақәа рзыҟаҵаразы аусурақәа. Актәи амш азы алаҵа рзыҟаҵан 15-ҩык. Ажәабжь иациҵоит Алиас Қәарсаиа. Ачымазара ковид-19 аламырҵәаразы авакцина Аԥсныҟа ишааргаз ауааԥсыра заа ирыларҳәахьан. Убри инаркны, Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы алаҵа аҟаҵаразы аҽазыҟаҵарақәа ирылагеит. Ахәышәтәырҭа иадҵаало иалагеит авакцина аҟаҵара зҭаху ауаа. Дара ашәҟәы иҭагалан рсиақәа шьақәдыргылон. Алаҵа аҟаҵара актәи амш азы агәабзиарахьчара аминистррахь иаашьҭын 15-ҩык рсиа. Убри инақәыршәаны иуҩаан авакцинагьы. Иахьа Очамчыра араион авакцина ҳәа изышьҭоу, нас, иахьа адунеи зегьы иара убриоуп гәҭыхас ирымоу, Очамчыра араионгьы ҳара иҳалагеит ҳвакцинациа. Урҭ рызегьы иҭаҳгалеит иара адокументациа, инструкциа ишаҳәо ала. Ирзеиҭаҳҳәеит авакцина шыҟоу ҩкомпонентны. Иахьа ирзыҟаҳҵоит актәи акомпонент, ԥыҭраамҭак нҵлак аҩбатәи акомпонент. Ахәышәтәырҭахь иааргаз алаҵақәа архьшәашәага иҭоуп, иаразнак ирԥсасины аҩынтәраан арҵаара ҟалаӡом. Убри аҟынтә алаҵа бжьымсырц азы ари аус ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Авакцина рзыҟарҵаанӡа асиа иану ауаа ршьақәыӷәӷәареи ршоуреи гәарҭоит, ихадырҭәаауеит иахәҭоу ашәҟәқәа. Аҳақьымцәа еилыркаауеит апациентцәа ахәшәқәа рҟынтәи аллергиа рымоу ирымаму. Анаҩс ауп алаҵа анырзыҟарҵо. Здравоохранение аминистерство иԥхьаӡоуп ҳәа игәарҭеит, егьырҭ Урыстәылантәи иаагеит, ихәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, зегьы ҟарҵароуп, ачымазара маҷхарц азыҳәан, иҵәарц абри ачымазара азыҳәан, ауаажәлар раԥхьа ицарц, аԥсҭазаара аганахьала ихәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Алаҵа ззыҟарҵо ауаа сааҭыбжак иназынаԥшуа ахәышәтәырҭаҿы иҟоуп. Уи аамҭазы аҳақьымцәа дара ргәабзиара иацклаԥшуеит. Ари зегьы иҟарҵоит, аҳәынҭқаррақәа зегьы ахьынӡанаӡааӡаз, аҳәынҭқарра малаҳәа иаҳзааргеит, иҟаҳҵеит. Иҟало ҳбап, зегьы-зегьы ари аӡәгьы иԥырхагаӡам имыхәозар. Зегьы иҟаҳҵароуп. уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Уажә ирзыҟарҵо авакцина аҩбатәи акомпонент рыларҵароуп 21 мш рышьҭахь. Алаҵа ззыҟарҵаз зегьы хымш-ԥшьымш рыҩныҵҟа аҳақьымцәа ҭелла рыҽрымаданы ргәабзиара аҭагылазаашьа еилыркаауеит. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 20 рзы Москва ихақәиҭу аԥсҿыхҩы Иаса Қьырса иныхабаа уахәама аизарақәа рзал аҟны имҩаԥысит Ацқьацәа Кирилли Мефодии рыхьӡ зху апатриархтә литературатә премиа 10-тәи аиубилеитә сезон алауреатцәа ранашьара иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатә. Ари апремиа ҳарак занашьаз хҩык рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп Аԥсны жәлар рпоет, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, аиҭагаҩ Мушьни Лашәриа. Мушьни Лашәриа авторс дамоуп «Ауасиаҭ ҿыц», «Аԥсшәахь аиҭага», иара убасгьы «Аԥсалтырь». Аԥсышәала зынӡа апремиа аиуразы иқәгылан ааҩык аноминантцәа. Лаҵарамза 20 инаркны 27-нӡа Аҟәа амшын баӷәаза иахьаҵанакуа имҩаԥыслоит «Уаҵәы ҳаԥылоит иахьа» захьӡу арт-фестиваль. Апроект еиҿнакааит аилахәыра Colors of Nation. Уи ацхыраара арҭоит Аҟәа ақалақь ахадара, аҳҭнықалақь амшын баӷәаза, аилахәыра Аҟәафон, аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны». Апроект далахәуп Урыстәылатәи асахьаҭыхҩы Макс Гашко-Даньков. Иара Аҟәа амшын баӷәаза хыхьтәи ахәҭа еиуеиԥшым аԥштәқәа рыла ишәуеит. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны есҽны имҩаԥыслоит аҟазара зхы иақәиҭу арҿиамҭа ртемала аиԥыларақәа. Уи инаҷыданы аҟазара знапы алаку ауаа русеицуразы ишьақәыргылахоит темак. Аха уи иаанагаӡом асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа ртематика ԥкуп ҳәа. Дара ирзааигәоу ахырхарҭала асахьа аԥырҵар рылшоит ҳәа азгәалҭеит афестиваль аиҿкаара зыбзоуроу аилахәыра Colors of Nation ахаҭарнак Лаура Тарнааԥҳа. Иара убас аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа ирызку афильм дырбахоит лаҵарамза 22 рзы. Афестиваль хықәкы хадас иамоуп аҟазара абзоурала ҳара ҳдунеи аԥшӡарақәа раартра дасу дшыҟоу аарԥшра, уи ибаҩхатәра ӡыргара. Ари афестиваль мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуеит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа. Уи апроект аҿы рхы аладырхәырц рылшоит изҭаху зегьы. Иара убас шәаҳаԥхьоит еицырдыруа асахьаҭыхҩы Макс Гашко-Данькови ҳареи ҳаицәажәаларахь. Темас ишьҭаҳхуеит ҳақалақь зеиԥшрахо иааиуа аамҭазы. Саргьы хаҭала схы аласырхәуеит Colors of Nation иԥнаҵаз Аԥсны аекологиа апроблемақәеи ирызку апроект. Я рисую в рамках проекта так называемое видение города будущего, но так как для меня будущее никаким образом не разделимо с сегодняшним днём и с прошлым, поэтому я предлагаю определённого рода нам уже сразу переместиться в будущее. Якобы вот мы с вами через 50 лет находимся здесь, в морпорту, и видим то, что нам оставили наши потомки, как такие вот обрывки, как артефакты. Это не целое, как это письмена, да, а вот какие-то коды, которые зашиты и которые нам нужно расшифровать, что они имели в виду и почему они такие смешные, да, в то время были. Вот примерно так. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, асабша ашьыжь ахәылбыҽха имаҷк ақәа алеира алшоит. Амҽыша шьыбжьонынӡа ақәа ауеит, уахынла 18-17, ҽынла 18-23, амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ала ажәабжьқәа хыркәшоуп, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь.